chini Bru broi houhnang keha hospital wo thanng ye apheihba ni hing ye thanngzamo. Himba maha lama hamya, lama chaya, gari kakhouh ye thanngmai ya, gari hingkhouhmai ya ongmo ni tate wo lama lamjaha wo bohouh saja ye lama wo klái ye ma tongja ou. Aro mi nai ni ha sing khe chung joto nuh ou, chini Bru tongmo zaga wo ba bsa han jora wo pho bodei khe bipot apot klái ye kosto sasti mai naima khe ye ongphi ja ha. Tini yo chung pho Bru jati wo jormo ongbimo le, bsa han jora wo Isor pho chini sahka wo kosto sasti mai naima khe ye asirbad bari hih ha. Sa ye lamai ya, chung sa ye pho no lamai ya. Takhu rao mkhu rao nai ye nailai ra di, bsa jora wo chini Bru area wo kosto mai ya, bsa jora wo bipot klái ja chung samai ya. Aro bo lama mungha ya, chini Bru tongmo area wo le tui pho kroi, current pho kroi, lama pho bodei khe sroh no, hospital pho no hakchama rao khe se ongja ou. Aro mi nrao nai ye nailai ra di takhu rao. Samo pau phi thanng le. Pau phi thanng le. Bipod no. Bo khuinai na koi khui phai nai? Tei chondo ni. Ma? Akhong toram no. Tui klái ya na le, tui klái khe bao. Tui klái ya mane klái klái ya, bas mi ne. Ba nai khe tui le klái ou, sa le tong ou. Tui chubai mi ya, tui chubaimo juda, kma juda sei. Bipod o chong kha. Chung pho chaya pho chaya ni, kangal pho kangal ni zaga wo tui rao maithao ja ye, current rao maithao ja ye, hospital rao tong ja ye, lama rao hamjam sing khe samsing sa le borom ong ja ou. Himba chini sahka wo ba Isor pho brekhe asuh so khe ye batisma ye hoihphi ja ha. Choung ye sa ye lamai ya, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao, are ong ba ye. Nrao joto pho nai ye nai ra di, chini Bru ni sahka wo bsa jora wo bipod klái. Bung le bamai ya wo khe se, hospital wo thanng ye banai bamai ya khe se lama wo se kláima tongja khou.